Merheba. Merheba gel şar ma. Her wext şima, dêm şima, çax şima weş û selamet ib. Çi est, çi çin, kom est, kom çin, şima yê se kên, çi hal dê, çi wezîyet dê, keyf û hal şima sinîn, sinî vîyeren? Embazên delalên, êr mi va kurso serbest, yo bername ma virazir. Êr mêmon bername ma serbest, komo lingê yin bib. E-mail xwu bişaw itya ekran, ez bêşkerî bigir. Vato fom xwu ma binê qal bikirse rind ben. Şima zon şar pê mektebon xwu ya, pê hukmat xwu ya, pê partîyon xwu ya. Welhasil çi dezgê yin êst pê enûn pîya şo roj xeftîyên. Maz gereka her kes şo roj bixeft kî ma beşkir yo mecal bigir, yo nefes bigir, semêd xwu, semêd azadîyê xwu, semêd şar xwu. Welhasil û kelam şima von si vajên, semêd azadîyê xwu, semêd azadîyê şar xwu, gereka ma her kes şo û roj bixeft. Şo û roj xeftîneyîşî semêd ma ya bes nû, gereka hanî von ya, gerek seferber ib. Ew semeda kom merdimok gorê mi welatperwer, zon xwu ra hes ken, gerek cad bikir. Gerek cad bikir kî mirad bikir. Mirad xwu biyar ca. Mi waşt nê dereqe de ma binê sohbet bikir, binê qal bik. Ona yo kurso serbest, namê mi bername zî kerd vila, wextono nîyem saet co ver, mi va êr kom beşkir e-mail xwu bişaw. Ma yo serbest, kurso serbest ir, meymonon xwu gên, zon xwu di qal kên. Zon xwu di qal bikên û şîrove zî pê zon xwu ya bikên. Embazêk tirkî cîya ra binusir, ez hetonê yo derece çî gina, maqul gina, ama hetonê şima êst, madem kî mesleyê ma zon ma ya, pê zon ma ya zî binusên vatê xwu, û şima ço amê bername se vatê xwu zon dadî ma ra vajên. Her wext bi xêr ib, Yusuf Sarı Xoca, ti xêr û selamet amê, çimon ser amê. Yusuf Xoca, êr bernamê ma kurso serbest. Zerweş Deza, şon tu zî xêr ib, tu zî xêr amê, çimon ser amê. Ez sifte eşkena ona vacir dest pê kerd, dest pê bikir se, dekur bernamî se. Vatê mi ino, êra tipya bernamon Gaxon TV kom embazo gorê zerrê yib sîyer bikir, çimon ser, komo neşir bikir iz pelon xwu, profîlê xwu çimon ser. Ama êra tipya ez xwu, şexs xwu, çi komonir, çi profîlonir bernamê Gaxon TV neşir nikna. Sebeb inî, çi semed gort nê amê inî qerar vaj se şima ma cîr cîron. Ez iz cewab persê şima bidir kî ez vaj, ma zerra weş, zerra pak û şo roj xwu don dik çekon semê zon dadî xwu ya biyar yo ca. Embazêk ma sêr kên, ma zafê yo bînon iz sirasnên dûr ra nizdî. Menê derma pên yo di heb vilabîyayîş, yo di heb neşirkerdê bernameyê xwu şawit. Tê pelon, embazon zerrê yin pê weş nîya. Heta îşte sê reklam vînê çî oneyîn. Heqeten zaf yo çî maqul nû nivate. Tê pêlêk iz ez xwu tewr, mi emek daw, ked daw, beka bi kedê mi hamê resê yo ca. Ez çê niwazena behs çîyon oneynon bikir. Têbetîz ey pêl o qedê. Ey rupêl o qedê kî ey rupêl yin iz zaf yiz pê namê doyê mi cawg ez tê ame dinya ez tira hes kena, pê namê eynona kar û xebatê xwu kên. eynon xwu, lîngê Gaxon TV, sobna embaz weton şawita sê reklam dî pişi kerd. Yo çîyo zaf eyb. Aw semeda mi ez, mi ini qerar guret, ez xwu çi bernameyê xwu çi pelonir vila nikna. Facebook Macîr Cîron semêd bernameyê zon ma Zazakî ya çond hin erc xwu, erciyê xwu onca ew şar ma qerar don ci, bes sêr YouTube. Ama sobna embazêk, dilweşêk, emekdarêk, zon dadî xwu ra hes kên, çi lînk Gaxon TV bib, çi zî bernameyê Gaxon TV bib, neşir bikir, pelon xwu d, nîyoz profîl xwu d, aw zî bes ez vana. Û her çî pê zerre. Ez gurok kina, ez pê zerre kina. Gurok bî zer, mirad xwu çê niben. Gurok bî zer iz nişen seri. Ez gurê xwu pê heskeriş xwu, pê zerrê xwu kena. Ina mi waşt ez vacêr. O mi ders dor embazon xwu sirasnon ra z ina vatê xwu z vata, êra tipiyar filon pel, biyewon pel, filon pel id bernameyê ma tiz neşir mek embaz. Aw semeda bernamon ganîyon pelon bînon id neşir mekên, bar embazon ma cê yin iz teng mekên. Barîn giron mekên, cê yin iz teng mekên. Ine ehend vatê xwu mi va, eya pê zî sinik mi va her kes serbest bername neşir bikir. O her kes iz bi zerrê xwu eger hesibnen, eger hes ken wa neşir bikir. Ey zêdîyer iz ma çor tuê niwazên, ama ma her kes ra wazên kî zon xwu binusên, zon xwu qal bikên, zon xwu ra vacên. O cê xwu zî diyar kên, belî kên. Eya pê, çîyo bîne ke ez vaj, êr mi yo neşirkerdiş neşir kerd tirkî. Ez zêdetir tirkî neşirkerdiş ra hes nikna. Pelê xwu yê Facebook id, embazê ke guştarî kên zafê yin iz tê şîrove kerd. Her fikir ra însanon ca şîrove kerd, pîyerê semê min a qîmetlî. Her kes yo pencere ra nonyen dinya, her kes yo fikir id niben, her kes yo partî id niben, her kes yo kuçe id niben. Ine çîyo tabî yo. Ama her kes lazim a ku yo bini, yo gon berz, yo bînon fom bikir. Ine zî yo çîyo ki zaf muhîm. Watono çîyo bînon fom nikerd, çi seken, dimaga fom û fikir bi teng, ti guerê xwu tê çîyon fom kên se, o wext ti guerê xwu tê çîyon von. Ini çîyêk ti guerê xwu von, semêd min a nigêrên cê xwu, yanî niresên cê xwu. Hanî îxna nikên. Ew semeda zî çoy tawanbar mekên, sucdar mekên. Şima çoz, çoy zafîyer iz welatperwer û zonheskerê dadî xwu nî, ez inê iz vacir. Ew semeda mi yo neşirkerdiş pelê xwu di kerd, embazo biwaz onên ci ra, zafê yin iz onê ci ra, şîrovê xwu kerd. Embazên êr newî nîya, yanî ez sê Macîr Cîron mi tekrar tekrar dubare kena. Ez kota 51 serre, ez 7 serrê xwu ra zazakîya qal ken, heta 1 serrê xwu ra 3 serre çi sinîk gulke şen von beyo, deyo, wê falan, o wext ra ez zazakî qal ken. Û ez 7 serrê xwu ra nika zazakî dêron von. Ez heton emir xwu in kez mi zazakî dêr vey, hes kerd zazakî ra, sînaw û her vijîya û mi çi derê azadîyê zazon, şarê ma ya, erd ma ya çi bawer kerd, mi eya kerda. Mi çirey pero pul ini guret, niguret vêr xwu. Heta mi pero pul pê dêst xwu çep ona daw pîrê, weta daw, sifte çîyok mi bawer kerd, mi yeqîn ard, rojê ya mi aw çî ard ca mi kerdo. Êr iz ez a eynî ca da, ez honcê Zaza ya, sebo ku ez Zaza ya, ez dehwê azadî kena, sebo ku miletê mi bindest a, ez dehwê azadîye kena, sebo ku zon mi qedexo, mektebon id hima serbest nû, ene welat ma hay tê cuyên serbest nû, yanî sinî serbest nû, belkî qalkerdişî serbest. 1990 de eger ma ona gonî bername bikerdin, bêka ke rona dewlet çeplê ma guretê ma eştib zerre, ina yo raşte ya. Ama 1990 yo pê dest kerd pê, wirdi wirdi, wirdi wirdi, zon ma ti eşkên kuçet qal bik, kiyet qal bikir, erebeyê xo CD bijênir, şuêr konserton, kitabon binus ki ma zafên kitab nuşt, şima zon kitab id, ini welat id Kültür Bakanlığı, yanî Wezaret Kültür îzin da se neşir bên. Ina zî yo raştî ya. Ona qedî yo firset est. Ma zî ini firset don gure, don gure kerdiş. Ama ma inê zon ki na serrê 2021 sinî yo waxt ma hetê, tom 20 serr id guerê cuwa ver 800 serr însanîyet lez verşen. Yanî teknolojî zaf verşen, her çî zaf lez verşen. Ma ini zon xwu, ma ini şar xwu gereka bid vîneyîş kî ma bicûy. Ini semeda gereka ma hey kom partî de, kom ca de çi gure kên se bikir, sifte gurê ma verîn, embazên, cîronên, partîlîyên, dernegên, televîzyonên, radyoyên, cîron, zon xwu ma wartê vijên, zon ma ew helîyen şen, tini dereqet çi program projeyê tu est, tey çi guri kên, embazê ke inî guron kên ser vindên, ti çond ci ra nizdî, ti çond heqî pawên, ti çond paşt don ci, ti semêd inî zon ina mileta çond heb festîvalon nê rue, çond konsert nê rue, çond, ma vaj, dîlekçê nuşt semêd qeymaqoma, semêd walîya, semêd dewleta, ini zon bib zon serbest, ini zon bib zon perwerdî, eğitim. Ti hey çi guri kên, gereka ma inon iz persir. Ê ra tipya ma ino meperse, ma wazîfê xwu nonca. Tik têna tidî tirkî von duygusallî, tik têna pê rehma, tik têna ina partîyê min a, xelet iz bikir iz ê min a, ez gerek xeletê yê iz wartê vîcêr, ona qedî yo dinya çina hen, ina serrê 21 id, 2021 id, aw qedî yo dinya, hen nî dinya di mumkun a, nî Tirkîya di mumkun a, nî welat ma di mumkun a. Key ma tey neşirkerdon kên vila, ma tey qalon xwu von, ma tey lemon xwu kên, ti onîyen însanêk ma nizdî ra sirasnên, siftî yi kuên şik û şüphe, siftî yi nîçîyonid xwu kên tal. Eger ti bigêr ci, bon ci ra, însanêk xwu kên tal, willahî bîllahî zafên ez sirasnen, kar û gurê xwu dê, mal û milk xwu dê, yo biniz ma vac hêşyar, semê tê çîyon iz teqîb kên. Aw qidî însan, yanî ez a tîya mesela her roj iz bername kena. Hetonê inkey mi nidî dewlet vaw ti qey zazacîyê kên. Yan zî kî ma vac yo partîyê kirdon ey tî von şima ma kên lete. Ey sempatîzon yên. Yo tenî nivat ya deza, ya bira, ya macîr cîron, wellahî ti hey ma kên lete. Ona qedî o çî çin, to onîyen însan ma cê xwu di nişt rue. Taqîbçî ma yê pîron ez hes ken ez vacir. Ama tey qalon ma nata çarnên, weta çarnên, ma fom nikên. Ini zî yo çîyo çi binê pê lemê xwu ken, zey lemo xwu kena. Ma gereka raşt yo bîn fom bikir. Embazên, şima pîyer xêr amê, Ozan Îbo dayê ti xêr amê, Zerweş Deza ti xêr amê, Yavuz Tasli ti xêr amê, Mehmet Akdağ ti xêr amê, Abdullah Güven ti xêr amê. Şima pîyer xêr û selamet amê. Mi va ini dereqid ez ona yo qijkek meqal bikir. Tabî kî sinî cuwa verêk mi va, ma gerek mesele xwu bik mesele kî şar mesele ma fom bikir. Eger ma mesele xwu niker mesele, ma şar ra neşker lemê xwu bikir. Mi êr nuştiş xwu d ona zî va, mi vat ez, mi cuwa ver iz va, hona zî mi nuşte va, mi tirkî va kî wa embaz binê fom bikir. Ez zaza ya, zon mi, zon xwu lehçe nivînena, şar mi zî zaza o, ama ez endam sîyasî yo partî HDP ya. Tê embazon weş şen, tê on weş nişen, dinya ona qedîyo çi ya. Ma neşkên her guri bikir, her kes weş wer. O qedî yo dinya zî mumkun nîya. Ini dinya diz o qedo. Mesela êr ti vajêr serok wezîrok inkê 18 serro nuk Tirkîya de rîye ra ben, wi von her çî mi kerd raşt, çîyo ke ez kena gereka bîyar ca. Ama tonê muhalefet iz von, bilaks von, von nîyê çîyo nî xêr, von çîyo ti kên kêmonê xwu zaf a. Gereka inîz, inîz bikir. Ma to holîyer ina welat rîye ra bên. Ew qede munaqeşe yin est. Yanî ço neşken kî her çî ra çapkon bikir. Ez ha nî fom da, ez ha nî fikir da. Tabî kî embaz pîyer iz semêd ma ya çapkon nikên îllehîm tehê raşt. Ma z înson yanî, ma z xeletê ma esta. Inî pîyer iz zaf muhîm çî. Kêmonê ma z esta, inî pîyer iz tamam, qebul. Lakin eger kî çi inî rexno ona vajir, çi vaj, ya filan kes, tinik ona qal kên, tinik run diyesên nonê filan kes ra. Ya filan kes ez dîye ez behs xwu mekir. Eke filan kes nonê yi run gina, ez gereka run murîr. Eke bîyabon kes ona qedo, îşte, duest nû wazen zazon bid şoxilneyîş, herekêt azadî leti bikir, yanî ti gerek cê xwu di roşir. Inî pîyer qal zaf, ma vaj bin yin çin, heqeten ona qidi yo, inî qidi yo tirî tirkî von kaygı, ona qidi yo mereq, ez texmîn nikina zafê embazon niyeta rind ra von, hendê miz, tirî tirkî von duyarlı, hêşyar ib. Ez ferqindê zaf çîyona û ez hote sê roz nika behs kina. Tey înson vijey, heqeten ti dî hereket zazon binê hereketogu, ma vaj îdeolojîk polîtîk nû. Ini semeda zî tey înson vijey, bina ti bi namê tey çîyona namiz niwazena bid wa reklam çênîye. Embazêk fom kên taqîb kên zona zevona se. Pê namê tey dernewona, tî dernêk iz çin, namê dernêk. Tamam, heqeten azadîyê miletê Kirda bindest ir heqereton kên, qalonê ge rojane resmî dewlet vona, ey qalona cîyer qalon nivon. Inî înson oneyên guerê mi, hanî ti tirkî von geçici, inî vîyertê, yanî inî vîyerên ra. Inî yo îdeolojîk, yo hereket, yo çizgî nîya. Ti biyar inî sosyal medya ser inî guron kên, inî qalon kên, ama însonêk sey ma samîmî zon xwu ri wartê vijên, zon xwu nusên, zon xwu qal kên. O eger ez se yo hereket samîmî ey zazon iz behsî kên, ena en kêm mesela ma vaj sempatî ra onîn inî gure ra wazên ver şuêriz, iniz qisûr cimonên ço leti niken. Yanî her kes gerek inî welat de nefes bigir. Her kes gerek beşkir fikir fom xwu, toplantî, civak bikir, partî ruenir, dernek ruenir, qesti binusir, dergî binusir, kitab binusir, fikir xwu eşkera vajir, biyar ca. Inî çoy leti niken. Ço tuê pîyeser nû zî inî çoy leti kir. Ama tey embaz inî dereqe de hela çi von, von se von. Von embaz von inî, mesela tey zazay est von dewlet nika pê paştên de. Ez vona embazên dewlet ta pê paşt de, dewlet zaten gureyê yo. Yanî dewlet, tu wezîfeyê xo ona ca yanî. Ti se kên vera vernî çî? Vera vernî çî têna sîyerkerdiş û lemêkerdiş, têna sucbarkerdiş. Nî xêr, ez vona ini tedî tirkî von gerekçe nû, ini yo sebeb nû yanî. Dewlet gurê xo ona ca, dewlet vêrcê Elewî û Sunnî vera vêr yewbînon kerib duşmen. Ço non awkê yewbînon niwerdên. Se kerên, dewlet xwu rîya ra berdên. Dewlet, ma vaj hereket kirdon est, ama per bîn ra nêmo yo kirdon iz çî kena, îmkanon dey ci, yan kî ey apolitîk vernîn kera a, hereket azadî paşt ci nidon, gurê dewlet o. Ma vaj dewlet tey kirdon iz, xeyle kirdon iz, ma îş dona ci vera vêr hereket kirdon, ma vaj çî do ci, yanî quwet do ci. Ma namê çîyon mi vajêr, ma niwazên hend ona aşırı polîtîk qal bikir. Tidî ma tira von çî? Muxtar o, lo muxtar o, malê muxtar lê bû jehr o. Ona qede wazîfe iz dey ci, yanî dewlet gurê xwu kena. Dewlet gurê xwu ona ca, dewlet tu çî kena, ona tu yo binê zayîfêk, yo binê kêmêk, yo binê tehlîkê tu kêmêk, sobna însanon, sobna dewleton, sonra heta partîyon, sonra hereketon paşt dona ci. Ke inî gurê bütün dewleton o qidî. Wextonê dewletê Tirkîye hema ninîyeb ru, wextonê ya a ser amê etya, şima tarîx yin wense, yin semêd îqtîdar, semê erd zapt kerdişa, semê yo welat rûnir, reya me birê xwu zî kişt, reya me dezê xwu kişt, semêd îqtîdar kursîya vat ez dahana durist a, ez dahana hol çî wazena semê miletê ma ya, ti to rê nî ey ya xeyftên, ti îşbirlîkçî, yo bînon sucdar kerd, yo bînon înson kişt, in rehat nûnî gurê. Inî wazîfeyê dewlet o, dewlet inî wazîfe kina, ti se kên? Nike ma vaj kî, ma cîr cîron von, şarederîyo kî ma gurêt se heb şarederî ma bî, tedi caw ku Zazay tê cuyên iz, tabeley wadona, nîyoz ma vaj tabeley şarederîya Kurmancî û Tirkî nusen se, eger ê ca zî, ma vaj hejmar, homarê Zazon sed ra 90 ya, sed ra 80 ya se, bin namê yo zonêd, bin namê lehçetîyê de Kurmancî û Tirkî têna binusir, wela îtya qisûr cimon îtiraz ken. Inî îtiraz wextono kerd, inî îtiraz hetonî namê ca zî dewam ken. Eke, eger kî ma cîr cîron vaj, la embazên, partîyêk ez endam a, ama kêmonî yê ine, ine ya. Ine bina duşmenî. Ine dostone ya. Kêmonî ma zerred von, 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 von. Zon ma ben lal, ma hey mon yo tekoşîn dê. Hetonî yo ca çi von, wextono ti onîyen, nîyen dîqet kerdiş. Ti ona azad, sey yo merdim fikir azad iz, teber ra zî von, pelê xwu di zî von, nusen iz, û lemê xwu zî on zon. Hetonî tu heqaret nikerd çuy. Hetonî tu êrd çuy heqaret nikerd, vati û fikir çin yeb se înson iz çin. Çinê ra ma azadî pawên, ma çinê ra behs azadî kên? Azadî çi ya? Azadî ey ya ku înson azad bifikir, bib înson hur. Însono azad nîyeb sey Ewropalîyon, mesela Ewropalî o qede yo sîstem no ro, înson yin azad fikirîyen. Kulturlî, perwerdelî, eğitim guret. Sêr siwe şên gurê xwu qesti wonên, hê memleket yin çi est çi çin, çi erebay xwu de bi, çi tramvay de bi, çi tren de bi qeston wonên, ço nonîyen yobînon ra sey ma. O şon de tipî agêrin yo kitabo dest rîrin derg bi se wonên. Eke ina mileta wextono ona rewşenbîr ib, fomzane ib û fikir azad ib, ço dewlet eşkena e milet dir bîle hesab, bîle xeyr hesab, heqî bûr, heqî medir sirasneyîş, medir asneyîş. Neşke, nî xeyr. Ma ez gereka yo bini inî çîyon binê çî bikir. Ma binê fom bikir. Inî kar û guru ma fom mekir se, ma bacê lemê xo bîna ra ke ma von se, ma von yo vengbeyê esta, vengbeyê, yanî veng. Ti dî veng ses nî de veng, ti dî von veng. Yo vengbê esta, şar iz ho yen ken di. Yanî, ene şar kom, hon şar tu ro, kom, ti von dewlet destek do ci, paştê ci. Mi sifte ra va dewlet gurê xwu kena, wezîfê xwu ona ca. Ti sekên. Ti sekên kî ona miyeb. Al semeda embazên, binê heqeten ez kî, gereka çi fikir fom xwu binê azad ib. Eger çi raşta demokrat, çi raşt demokrat ib. Semê xwu ya têna nî, semê her kesa demokrat ib. Eger çi azadwaz, çi gerek azadiyê şar xwu pîrû pîya biwaz. Çi înî çîyon de gerek binê net ib. Ina netbûnê wextonê bîse, zaf çîz bên. Eger nibîse, ti xwu sê destirma vînên, hanî von vaş amên pilaq şên. Ez sinîgî mesela, zerrê Sarconî de her kes zazakî qal ken, nîyo zî zaza o. Ez şarederîyê Sarconî de, eger kî resmî mecbur se, sê tabelekî ti von Sarcan'a hoş gelmişsiniz. Mecbur se tirkî binus, qanûnî se ez nusen, ama bin yê zazakî nusen. Ez şarederîyê belediye, tirkî yo û zazakî nusen. Lazim nû ez bi namê lehçetîyê, yo zonê ija kurmancî binusir. Ona nê ona, ke tîya ona yo xeletî esta? Çin a. Ez yo caw sê Çolîg id, wextono mi mîtîng kerd, ez gereka Çolîg id qey xatir zon ina dadîyê ma pê ra bimon, gerek zazakî qal bikir. Nê, çond çekon xo kurmancî vaj, ondan sonra, vêrin ra heton peynî tirkî qal bikir. O vaj ma yê hereket azadîye kên. Ina çotbeyê wextono çi va çi ben duşmen. Ina xeletbeyê wextono çi va duşmenê bina. Yanî xêr xwu ina dewlet, xêr xwu nefes çi hereket nida. Est û çin, dewlet esta, est û çin tim dewlet heqlî ya. Ama ina zî tirkî von, ramen inêz, ma vaj. Ini welat id zaf partî amê, gurîyey, ini sîstem id, qurucî ini sîstem heqareton iz kerd. Zaf rey darbe bî, înson xeniqnêz, kot hepson iz. Ama ini, zaf ini partî, serokî yên partîyê yin iz, ini dewlet id bîya hukmat, bîya serok wezîr, bîya serok komar, o qede heyat xwu, cuyê xwu kerd tamam şî. Înson zafîn kot hepson iz vîjê. Dewlet mesela, yo huquq şoxilyaw semê tirkona, çi rey ma vaj xeletî yo bînon vay zî, yo bînon, partî yo bînon, partî xwu girêdeyê zî, serkon yin eşt hepson iz, ama cuwa pê hona şons daw ci, yin eşkê vatê xwu milet ra vaj pê bî îqtîdar. Ke vatiş, fikir kerdiş, fikir vatiş, çi wext bû xelet? Ma xwu nipawên, yanî ma xwu nivon, ti dî von fikir hetonêgê mebir eylem, şîdet ti dî von tirkî. Heto mebir zuarê, vatiş maqul yo çî. Fikir vatiş maqul yo çî, çunkî her înson û zoneyê, her roşenbîr, rîye roşnay înson, dej û kul û kêmonî yo ke mon milet id esta, milet çi wazena, pê hesneyo, pê hesneyo. Ini dereqet, tesîrê miletê ser bina, tesîrê kar û xebatê milet ser bina, waştiş milet vînen, eşnawen, pêra tesîr ben, wiz vatê yi on formule ken von. Ma z vatê milet formule ken von. Ma yê mo milet dê. Ez a mo milet da mesela. Yanî ez a vînina, miletê ma xwu ra vona ez çi ya? Ez kom a? Tamam, hetonê inkey ma va zafîn, ma va ma kird, zazay, zazay ma va ma kirdî, ma kurdî. Welhesirû kelam, nî pêrû raşt, miletê kurd welat yin bindest, ini semeda çi dest ra bîya gerek çi bikir, ini pêrû tamam. Ma kerdiz, ma kêniz honc. Ama peynî ini gurî sebna, zon ma helîyen kom cir paşt don ci. Sinî yo garantî esta. Program pit sinî, tuzikê pit sinî yo, Semênî zona yo kar û xebat vînên, sinî yo kar û xebat esas gên, ti sinî dernek saz kir semênî zona, ti inê kêtdar ina milet wexto kitabon vejên, ti kitabon yin cir paşt don ci kên vila, dernegon xwu d, ma vaj, cey partîyê xwu d, kurumon xwu d, inî kitabon kên refon xwu. Nî, nî xêr. Çin, çi weterî ona çin. Wexto ona qidi çin, zuwa zuwa desirmayê zî hetonê yo ceye. Zuwa zuwa desirmanê zî hetonê yo ceye. Ma inî çîyon red kên wextonok tey înson fom kên ki macîr cîronî çîyon red ken. Nî xêr. Yo milet a nî çîyon red kena. Yanî yo milet êr vona kî ê dewletê Tirkîya, ê falan kes, bêmo kes û werê quwet, weyr kî îmkan û hereket. Bo ini zon ma haw nêcuyen hin. Bo ma yo milet a. Miletê ma xo ra bîya xerîb. Ama miletê ma azadî zî wazena. Azadî waza, wazena sey şar azad bicuyî. Ini dereq de zî waştê miletê ma est, waştê ma est. Ma inî waşton xwu on, ma wazên biyar ca. Ti inî waşton ra von se, ti inî waştê miletê ma ra çi fikir û fom tu est? Çi dezgê tu est? Çi kar û gurê tu est? Ti hey sekên? Ti hey xaflet id? Ti hey koyê di kot ra? Ti xwu nêhesîyên? Ti hela xwu hesîyê zî komo inî dereq id kar ken, ti tira qalon von, qalon tirşon von. Ti von îlle en pê paştê yê nîyo, ini est nîyo, ew est. Xeyr a, xeyr a, ti qey ona qedê? Ini vatêz watonê vay, ini vatêz gerek bêr vatiş, maqul bêr dîneyîş, vîneyîş. Aw semede bira, ine yo per a. Per bîn ez, tey ambazê ma êst, zuwa zuwa zazacîtîyê kên, zuwa zuwa. Fikir fom yîno, ez derê însanon fikir xwu vona, ama ço tawanbar nikna, yanî sucdar nikna. Lemê xwu yîz mesela hereket dewlet kên û hereket kirdaytêz kên. Von kî ma sey yo milet, von ma sey yo kesayetêkî, sey yo miletêkî watono zon xwu qal kên, ma xwu azad nivînên, ma samîmî nivînên inî hereketon kirdon. Mesela êr bin şîrovê mid, bin barkerdiş çî midir, zafîniz fikir xwu vo. Von mêrik von ez nika Diyarbekir cuyîna, von tiya şarederî da 25 serr von kirdon dest ib, ama von yo ca diz von zazakî nasên, yo ca diz von zazakî wehêr namên vatiş, vetiş. Raşt von, raşt von. Mêrik von ez a Çolîgê cuyîna, von îtya kar û xebat esta, mileta kar û xebat ca gîna zafî zazay. Ama bi namê yo miletê, bi namê lehçecîtîyê, von milet zon xwu ra dûr a. Yanî miletek zon xwu ya qal kina zî zon xwu ra kota dûr. Çunkî kar û xebat edê sîyasey pîyer bîya kar û xebatên qalkerdiş zon tirkî. Ini dereqet kurmoncî zaf Bakur id hey asmîne bên. Xêm çê nû. Eke ez sey yo zaza watono vatê xwu vona, lazim a ke kurmonc iz ini dereqet partîyon xwu rexne bikir, vatê xwu vacir. Tik têna yanî kurmonc heqa ki tik têna dêron xwu guştarek, têna şîron xwu guştarek. Tamon dêr yin rind, şîr yin rind, heqeten iz yên heskerdiş. Ini têna bes. Miletê kurmanc iz gereka ini welat id hemwelatî ini welato, gereka yiz dersxanê yin resmî, mekteb yin resmî, zon yin gerek resmî, fermî bi yanî. Zazakî iz eynî çî. 6-7 milyon însan watono zon qal ken, o hemwelat ini welato vergî xwu don, biyej xwu don. Yanî ma zazakî vergî ra von biyej. Biyej xwu don. Welhasil welat id eskerê ken, polîsê ken, mexmûrê ken. Ti çi vaj ey ken. Yanî heta çi ti dî von çi alu tu ken erd iz vergê yê esta. Ini milet yo, ini milet zon yin iz est. Gerek ini welat id zon yin iz azad ib. Fermî, yanî resmî, iniz yo waşto tabî û heq. Inî watono kurmonc ona tevger ib, ini heq biwazir kî wazên, goreyê yin partî yin quwetlî êst, yanî xurt êst, wazên, hema niber serê. Ama ino waştiş tuwê, ma va çîyo xirab, maqul yo çî nû. Zaf maqul yo çî nû waştê. Enî waştê êz von, enî waştiş êz von. Ez von kî lazim a mon hereket azadî, Zazakî rind bîyer sirasneyîş. Sinî kî Rencber Ezîz Zazakî de sirasneyîş, o qidi bîyer sirasneyîş. Sinî kî hunermend ma, nuştox ma don sirasneyîş, o qidi siyaset iz bas. Inê watonê ma inî çîyon von, tê embaz ma xelet fom kî. Tê embaz iz bi waştiş xwu ra zî xelet fom kî. Tor mi yo va yo mesela watonê ma qal kên ê von ez Zaza ya. Tamam, qey bira o zaman tu xwî xwu Zazakî ra on, yanî von ez xwî xwu nona nî xêr. Von ez Zaza, qij Zaza ya, sinî xwî xwu ona. Ama von inî tê vîje pîyaset von, pê namê Zazakî ya von, ti dî Tirkî von ileri geri, von ti dî Zazakî çayes von vero pê qal kên, no cêr û cuar qal kên. Von ez sif zerrê yin weş nêb diye, von ez von, en nivon ez Zaza ya. Von êr ez von ez, von veravêr vatê Zazakî ya. Ya qirban heyran, kalîk tu Zazê, bay bapîr tu Zazê, welat tu, bajar tu, doy tu Zaza ya. Yanî felon kes rind nû, behs zon tu ken, behs namê tu ken. Sirf wa zerrê weş nêb diye, ez zon xwu, namê xwu ra yers bina. Inî pîyer tamom çî nî, xelet. Gerek ma inêz bizon. Ez Riza Bolukan, şoy tu zî weş ê bira, ti zî xêr amê çimon ser. Îsa Demîr Xoca, ti xêr amê çimon ser. Nevzat Kılıç çimon ser. Ehmed Çiçek bira çimon ser. Elî Güneş çimon ser. AB Mahmutoğlu çimon ser. Fatma Dalgıç çimon ser ame. Şima xêr amê. Sibay tor Yücel, ambaza bernameyê ma gonî est, sibay ma mirdê xwu Zazakî, binê Kurmancî, binê Tirkî, o qidi yo program vîyarnên ra. Êr mi waşt binê Zazakî, inê zon ma ser, yo binê inî çond çekuyon vacêr. Îsa Demîr Xoca, ja şîrove ker, lazim nikere çitê çîyon vaj, von, awiz fikir tu yo xoca. Ama ti dî von, von xwu ez nivona dêrd mi von, von, ti dî von sinî, von xwur mi dî sinîna. Ambazên, ez şeş hot serr o nika Zazakî bernamon virazina qal kina. Inî çond serr o wirde wirde çî bi. Însan îllehîm, yanî Zazakî ya ver şina, ez vacêr. Heqeten ez kî, yanî Zazakî xeyleka ver şina. Yanî hem zon olarak ver şina, kitab, mitab, şîr kitabî ti bigir, CD ti bigir, her ca yo tenê yo grup nê ru, tê Zazakî mesela ma vaj kî qal mekeriz bêka menusê sê ma, ama yanî ona yo hereket est, ina hereket komog mevîn, komog ni dalgı mevîn, xur tuwe çî kes fom niken dêmega. Ina hereket çi beş kir, çi monî ra temîz yo çî vecen. Çi biwase, semê siyasetçîyona vona. Ama eger ti mewaz mevîn, çimo xwu bigir, ti vaj ini tawanbarek, sucdarek inî eyz, wele ti bacê hanî ti dî von don xwu zoner, hini ti dî waxt guri guri ra vîren, ne bo işten geçer. Don xwu zoner waxt waxt ra vîren. Îsa Xoca von, von, wa çim ti qal bik bes. Xoca çim ma, Humay dey ma semê vîneyîş a. Humay aqil fom daw ma, yo zon daw ma semê qalkerdiş a. Ez tu fom kena, tu rind fom ken. Iniz lazim, iniz lazim. Macîr Cîron sê yo hereket nû. Yanî Macîr Cîron ene vaton û von se sê yo hanî temsîlet yo hereket ra nivon. Ama sê hur yo însan iz inî vatên xwu zî von. Vaton leme ti dî çi kerd, kerd, kese kerd. 1968 id hereket wendoxon Tirkîya d, şima zon kotib kolonon, kotib bajaron, kotib kuçon, azadî waştên. Îşte têno vatên yo welat serbixwe, têno vatên yo welat sosyalîst, falan îqtîdar, îşçîyon waştên. Ew çax hereket kirdon tesîr kerd, binê, ma vaj tê dernêk nê ru, tê hereket nê ru, heta partî nê ru mond xeftîyay. Bacê yo dalgo dewlet yo yêrs dewlet amik da yin pîrûnir her yo hêta bêrd. Tê şî itya ija yo kar û xebat kerd. Dehwê miletê xwu, şar xwu dewam kerd. Eke Zazê zî ina 50-60 serr o ew qedê, wirdi wirdi yo şîpo gird haw binid yen, her kes pê nehesyen. Eni şîp gird, ma wazên kî hanî him axlaqî, him îdeolojîk, him gerek tanzîm ib. Eger nîyeb se, eni şîp gird him zirar don dewlet, him iz don hereket azadî. Çunkî tidî von, hanî von, yo çinê, von yo çîyok von, hedef yê von bellî nîyeb se, von wexton teqa se her kes zirar vînen. O semeda wa her kes zirar mevîn, înson sê ma binê ona roşnvîr, binê çîyok vînên, gereka inî lemon xwu bikir kî însonon pê bihesnê. Kedî von tirkî von duyarlî bikir. Eke wextono yo hereketo gami bi sê îsyon, se ben zirar don xwu, zirar don tuz. Ti tipya şî. Bütün hereket kirdon îsyon bi hetonê, guerê mi hetonê 1978 îsyon ib. Sebeb ku îsyon ib, îsyon ser nikot. Ama kom zirar dî, miletê kirdon û zazon zirar dînî hereketon id. Bi henzaron însonon mexara di itya di îca şî. Ini zaf qedo. Ini zaf qedo. Ona qidi yo çî, yo dalga ho yen, ho yen, ho yen, ho yen. Dewlet sîyer iz kena, paşt iz dona ci îcabinde. Ama dewlet henz axmaq nîya. Hetonî yo ca tidî von göz yumuş kena. Hanî çim cêr birnena ama hami yona ca se, onîya ki yêr bi zirar se, vernî yiz gina, quwet yê est. Şima zon, HDP 84 vekîl gurêt, se bi, yanî bî partîyê didîn, êdî hîrên, honc ê hîrîna zî kes. Ini welat id ama tey çî dewlet tedbîrlî ya, tey çî nê ru, tey çî dua ver dey kerdiş ya da ma vaj çim cir na ru, yanî göz yumdu. Inkey ey çîyo dey kerdiş, pîrûn sê delîl ard, ma vaj nizê 10 hezar înson ma eşt hepis, înson azadî waşt eşt hepis, sera ma vaj birêz Selahattin Demirtaş iz yin ra yo, Fidan Yüksekdağ iz, Figen Yüksek yin ra yo, Îdris Baluken yin ra yo û bi henzaron sovna bi des keson, bi sedon keson iz ma vaj însonê serkal şarederî yiz hê mondê. Ini pîyer mumkin. Ini pîyer mumkin. Ini pîyer iz bên. O semeda yo hereketo îdeolojîk xetê yê net nîyeb, raşt nîyeb, o hereket zirar don xwu, don diyar dûmarê xwu. Ti dî von ti watono adir pê gaza şî adir, adir ti neşkên hona kir. Ti gereka pê awka şuêr adir. Ti bêşk adir hona bikir. Yo adir ez, şima hes kên qij vînên, vajên sosyal medya kabadayıları. Şima hes kên tira vajên, îşte pê paştên dewlet esta. Pê paşt dewlet esta daha tehlike ya. Ê daha na tehlike ya. Pê paşt dewlet esta ti se kên? Êg hê pê paştên dewlet esta behs çinê kên? Mesela ma vaj şî von ma Zazay. Mesela ma vaj von ma yo mileta Zaza ya. Îşte se kên, sovna zî heqaret kên hereket azadî. Ê ti se kên? Bi henzaron, bi des henzaron înson Zaza hey tu mondê. Bi des henzaron înson Zaza hey ti desermaye kên hetonî key. Ê ti zî yo bîne samîmî vaj ma, madem ki ma yo mileta şima lehçê ma yê. Ê o zaman ni lehçe na milet rî wartê vijin wa şar vaj ya bo tira. Inî bîne hey xwu rê qabadayî kên, inî dewleta paşt dona ci. Abo tira ma yo çî ma çin, dernek ma, ma hay Zazakî qal kên, bo ma şon gaz, Zazakî nê rue konsert Zazakî est. Yanî têbet, semê Zazakîya bo her çî est. Bo yürüyüş est, semê Zazakîya, semê zon Zazakîya. Bo ma hay meclis de ma, ma soru önergesi de ya semê Zazakî bib zon eğitim. Ma her çî kên xo inî bîn hê wendek de. Ma ez beşkir vajî wele raşt e ya, heqeten ez o qidîya. Ona qide yo cad, yo kar, yo xebat esta. Mi ra yo tenê vajî ona qide yo xebat esta. Vajin la wele îşte Macîd Cîron, tiz binêni dereqê xo muera kên. Ez vaj la wele tamam şima heqeten raşt von. Ez a xo muera kena. Ma z ona wazên, yanî ma z eke vera mi tuwe yo hekarî jî yen lemê xo ken. Eke vera Zazon tuwe yo Mardînî yen lemê xo ken. Eke vera Zazon tuwe yo Kurmonc Diyarbekir yen lemê xo ken. Eke vera Zazona tuwe yo Mûşij Kurmonc yen lemê xo ken. Yo Wanij yen lemê xo ken. Pekî kom lemê xo ken? Kom bermen? Kom gerek biberm? Kom gereka behs inî heq û huqûq, inî zon bikir, semê azadîyê biwazir? Gereka qijon Zazon ra înson bêr vec biwazir. Mon pid çin est, pîyer iz egîd, pîyer iz zoney, pîyer iz, yanî, şo roj iz desirmey. O ti çi wezîfe bicê, ey wezîfe raşt vînên çim gureti kên. Qe xêr a la, yanî ti cê xo nişê ro tinî pîrûn xeleton sîyer kên. O çand heb sempatîzon tu estê, ey iz verdên moya yiz ma ra qalon von. En rehet yo zî merim sê Macîd Cîron, emir xwu da Herekêt Azadî. Însonêk mi ra kirdê musey, bîyer mi ra vaj ti bî dewletçî. Bîyer mi ra vaj, yanî eşîtir von Zazakîcî dewletçî ya. Yanî hernê mi eger yîn ra yo tenê bise herhalde belkî muey pî wey, yanî ma lo non mueyon pîyon pîrûn desta. Yanî o qid belkî heqeret bikerdên. Eyo, tamam da bira, yanî ez fikir hereya, ez nerma, qalê mi qey tu wişkîna? Yanî ez nerma, ez tu ra yers nibina, heq tu esti mi tawanbar bikirin, ini Zazacî dewlet o, ini Zazacî AKP o, ini Zazacî federasyon o, ini Zazacî nizona inî yo. Ewro qey ini Zazacî xwu, Zazacî xwu niben yanî, îllehîm yanî êdî AKP, îllehîm ê dewlet ib. Îllehîm yanî desirmay kirdon ib ya da. Wextoni ti inê va, îllehîm ti tera yo mon mast ra yo çî bigên, yo muya sîye gên, oncên von bo tera ha. Etya von, ini mast tu von hêrmeo qey, ino bira qey hêrmeo, wellahî wo wiskere mast a, temîz a, bo hol amîn bu, hol iz bu mast, mast xwu zî ona girêdeyo, tom iz weş. Ela von yo muya tê. Ela yo muy bêka sarê tu ra kota de. E yo muy bêka hanî gijik tu ra rişîya kota de. E yo muy bêka teber ra tafik arda, heway arda kera de. O mast bi heremin yanî. Vacir se, hanî yo qal esta von, ma nivon, dêrd ma von. Ma mevaciz dêrd ma von. Ma ni dêrd xwu pê şîrona wazên biyar zon. Ma ni dêrd xwu pê dêrona wazên biyar zon. Ama şîr maz, dêr maz, cog şuêr hedêf xwu rês. Aw semeda zî ma ey pê namê moya dezgah, pê namê moya partî, pê namê moya dernêk, pê namê moya rewşenbîrêkên, qelem, destên qelem gê nusên, gereka ma dîqet bigêr. O semed gerek ma zî dîqet bigêr. Yanî eger ma dîqet mîgir se, o wext wa siyaset mêkir. Wa seçim ra seçimon mîr, şar ma ra reyon miwazir. Şar ma wa xwu r weyir vecir. Wa vaj, ti mi ra rey wazên, ti program xwu di çinê nuşt semê min a. Ti bêr îqtîdar qij mi zon muey xwu yê kên vîn. Ti cir heq perwerdê wazên. Ti derneg non ri zerrê doy mi, mehlem şawên yanî. Mehlem îlahîm şert nû dewlet bişaw. Ti şawên qal bikir. Ti wexton biwaz ti toplantîyon kên tim tim. Ti inî çîyon kên, inî wezîfon onca. Gereka ona qede. Ona qede nîye, Wele ma pîyer kuçê xo nişoru bermêno. Ma von wax wax, ma don xo zoner, ma don xo sarer, ma von zon ma haw şeno. O ma hona lemê xo bacê gêrena yo bîno ke ma von, bo tira îşte ez a Zazakî dêr vona, ti qeyil nibên. Ez a Zazakî şîr wonina ti qeyil nibên, vila nikên, yanî neşir nikên. Ez nika Zazakî qal kina, ti qey qal nikên. Yanî ona a polîtîk, a polîtîk. Yanî, ya birê mi, ke ma hey kultur sanat programî kên zaf ra ser zon ez a kena, şima pîyerî zon. Ya zaten ti va ez Zaza ya, nîyo ti va ez Kird a, zaten siyaset tê kên yanî. Înî welatê tu înî, ma vaj göreceli, yanî sê vîneyîş serbest, aslîn tu serbest. Yanî ti va, ez ke mesela hala şina kuçe itya, Antalya, yo tenê tirk mi pers vaj ti çi, eger ez vaj ez Zaza ya, von qey ti tirk nî. De kardeş, bira, mecbur ez tirk im. Tirk nîya îşte, ez o sebeb tu ra va Zaza ya. Yanî, eger yo ambaz vaj ez Kird a, ama cad ona tepya şên. Tersên. Çimon qey Kirdê bîya çî, bîya mar yînir. Seker kom ina aqil ona qidî kerd, mina miletir, dewlet pê înkarê xo ya kerd. Dewlet pê înkarê xo ya nî înson ona qidî, ti dî von, xo ra vist dûr. Eger inê înson yo tene vatê ez Kird a zon dadî xo biwendên, binuştên, bişîn mekteb, qey dewletê xo ri wartê mevij, cîr wartê ez vijên. Ama êr cîr wartê nêvijyen. Awg welatperwer cîr wartê nêvijyen. Awg welatperwer nû zaten, o qedo. Mehmud, bira, ez îşte, ez bi zonê xo, nizona xo zerre di verdir. Hanî ez zaf sabirlî yo merdim a. Bi çond serron a xo zerre di verdina, pawina, ama ez onîne kî, yanî, şo yen hon mi, yanî. Şar mi sankî bi mîlyonan haw von von, ti qey behs mi nikên, ti qey behs zon xo nikên, ti qey behs mi nikên. Hin bîyo derd. Hin bîyo derd, têna ruenişo şîron binus, têna ruenişo dêron vajêr, têna bes nû, gereka tey çîz bîyer zon, bîyer vatî ser. O gereka ma ona maqul, heqeten iz, tey vaton yo bînon riz şaş fom mekir, maqul wartê vîjêr. Mîsal ez yo nimûne bid, ma vaj Mehmud Özdemir. Yo nuşti kerd, ez a onîna kî, hanî ti dî nîyeta hol bina, nîyeta xerab bina, tey înson hanî, mehnelî tey şîrovon kên. Ez sekna, ez Mehmud ambaz sirasnina ya. Ez cir telefon kena seftê. Ez vona nê dereqe de, yanî ti waşt çi vacir. Zaf ra têne waştê yê, hanî armancî yê zona, nîyetê yê zona ya. Ez hon ci persina, ez îca sey ambazon bîno jî sorgulamiş nikna yanî. Mîsal êr, semêd o nuştê min a deza, madde 11 tiyo Yilmaz ambaz hurmet kîna, şima rexne kerd, heq şima zî est. Yanî îca, aw maddet ma aw qidi vaw, diye falan kes, duşmenê, yan zî kî neyarê, çî, Zazon, înos Kirdon kên diye, yanî ini semeda aw zî yen e mehna, yanî yêja xo vînên, yan zî paşt do ci. Nîyo zî îşte cara qewet mehne kî. Yanî çi heyf û çi deja girda kî, çîyog ma pawitên, çîyog ma cir wartê vijên, çîyog ma semêd ya cehd kerd, însono ma zaf mezîlîn belînî, çîyog ma semêd yîna bedel da, ey çî têne ey ma fek ra guret, hey hernê ma di yê ey von. Wexto ma von bi suc, yi vaj se, guerê ma duest nî. Înî çî ma, înî qal ma yin guret hey von. Yin meydon veng dî hey von. Ey meydon veng dî hey von, ey qalon ci ra bigir vajir wa meydon veng mevînir. A sobnaz, mi nuştê xo diz va, yanî, herekê Zazon est û gerek iz bibiz. Yanî partî, şima zon welat Kirdon çer û leto, 50 zêde partîyên esta. Yanî, mi ya rêz va. Yo partî vaj la itya semê mesela Bakura Ma tik têna bês, ma hol iz quwetlî û şar zo pê paştê ma do, şima çinê bên, şima êse şima xeyên, dewleta pê paştê şima da, Îngiliz o pê paştê şima do, Fransız o pê paştê şima do. Welhesil yo bînon tawanbar bikir. Pê resên ça? Cêk iz niresên. Yanî yo miletê Kird diye, 56 heb partîyê xo esta. Miletê Zazon zî wa partîyîn bi. Komo samimî halqîn vîne, miletîn vînena. Bêka ma zaf çîyon tera musên. Yanî hema her çî pê dêst çêpa ona çi medir kişt. Mesela ini dereqid, semêd şar Zazon, zonîn azad ib, zonîn bi zon perwerdê û lemê xo hereket kirdon iz kên, yo partî iz esta. Serkotî bina, serkotî nibina, o yona çî, zaman, waxt wazen. Çunkî milet bindest pê îmkono kêmona têgûron kên. Ro ro îmkon medya iz çin, radyo iz çin, dewlet iz nimojnina ra ma vaj. Îmkon yin iz çin, gurê yin û kar yin çi neşken hend pê çimona rojone vînir. Ama na nîyên mehne kî inî înson hey nixeftîn, ona yo hereket çin est. Aynen. Embazêk newe ame ez dubare bikir, ez bername gîna, êra tipya programon xwu, ez xwu kom gruba tê serkala zî ez vila nikna. Xwu kom embaz profîl xwu bernamon, ganîyon, weşî ra şense, şawen pelon, ez ci ra tuê nivona. Çunkî çond rojo mi çond pelon ir tê bernamê gonî şawit, însonê xo ja weher vînên, mi ra rexne ard. Îşte tiya pelê ma kerda pelê Macîr Cîron. Eke Gaxon TV sê Macîr Cîron vînên. Çi heyfo kî inî embazêk ona von, yanî zaf ra tên him kedê mi yin ser esta û him kedê mi inî pelonêgê yi von, ê pelonê de esta. Sê lîngê mi ca ra peşe bikir, sê programa mi mewazir, filan. Ona qedê yo çî bi mi niwaşt iz dergêk iz. Ama o semeda mi iz ona yo qerar guret. Ez xwu êra tipe bernamon xwu nerzena çi pel iz. Yo pelê mi Veng Şarma bî û ware Basîyo Qurcî bî. Mi ew hesab xwu verîn kerd vîn, êra ez neşkena ja moderatorê bikir. Nivînîne e pelê xwu. Eger ez bêşk hal bikir bîlgisayarê de, tidî yo tenî vatin bîlgisayarê çeşke hesab cuwa verîn biyar. Şima ço teknîkê fom kên se mi rê ardimcî bê hol ben. Ey wird pelon xwu ez bêşk rêya ra bêr, ey hesab min ê, e-mail min ê, ez êno serek ken vila, wa sob na profîl xwu kena vila. Kom embazo bernamon ecibnen xwu profîl xwu kên vila, çimon ser, ama ez xwu prensîp olarak çi pelonir çi vila bêş bernamê xwu êra tipe nikna. Her wext şima hol û selamet ib, ez zona şima wext da meraq kerd, hey ma guştarê kên, sîyer kên. Êr ehend bes, sibay tor Yücel ambaza bernamê ma gonî est, sibay sinîk mi va, weş yo program înşallah ma pîya vernên ra, hem Zazakî, hem Kurmancî, hem Tirkî, ma Yücel ambaz guştarî kên, vengî zî weş û zaf iz rind yo bername vîyeren ra, ez inkey ra pê bawer a. Her wext şima weş ê, bimanê weş û selametî. Hetonê sibay.